Chakhesang manu khan na. Chakhesang la ase na. Kachari laga ase, Karbi laga. Kachari. Bhal ase. Ki bolai ase tu na, Ao khan la na. Etu moi yate rice bi banai na na. Bhat tu komile tu bishi mitha ase tu. Pura banai na khabo aru assembly walon ke moi invite kuribole ase. Tai ke tu koa nai de. Hoile bi tai ke invite kuribole ase. Guys, moi aji tu Tuesday bazar jabole ase. Tuesday bazar tu Lengrijan te ase. Hodai Tuesday din te etu koli tu tate Karbi, Kachari, Naga, ami khan organic la sabji na, mas bi, kikra bi, murgi khan bi, sabji uji bi sob organic pure tate pai. Moi tate jai na marketing kuribo, apni khan sai thakibo de. Etu kiman ase? 100 ase. Etu la Kikra tu kiman ase? 100. Sula, sula, sula. Ekta loise de. Kiman ase? Festival ahi ase tu na, Ao khan la na. Etu moi yate rice bi banai na na. Bhat tu komile tu bishi mitha ase tu. Pura banai na khabo aru assembly walon ke moi invite kuribole ase. Tai ke tu koa nai de. Hoile bi tai ke invite kuribole ase. Apni khan bi sai thakibi aru ena banai na khabi de. Komile tu na nari nimite bi bishi bhal ase. To lobole ase moi. Aru bana dikhabo moi. Oi, kiman ase etu cup ke? Kiman ase? Ha? Etu ki la phul ase? Bosti pura ane. Bosti la ase etu. Chakhesang manu khan ane. Koi sai sabo ekta dibi de. Chakhesang la ase na. Ki ase? Kobi. Ki ase? Ki ase? Oi, lychee tu kiman ase? Lychee, lychee. Lychee 200 ase. Ya, oh, ya. Na, ilin ya, ilin na. बोल। WhatsApp भेज दे, WhatsApp। 130 ase, pua. 120 kore. 50 laga lole bi 100 gram hobo. Karbi la kom chawal bana ase de, etu kom chawal lagai. Kachari laga ase, Karbi laga. Kachari. Bhal ase. Kiman ase, boini, etu? 10 taka. Hello guys, moi bazar ja tu bishi dukh pai na ghor punchise de, aro utu te bishi gorom. To moi sida bisna te aise. To moi next video te kiba banabole ase de, kom chawal loi kena aha tu na. Etu para rice beer banabole ase. Bishi mitha hobo aro etu first class ase de. Festival ahi ase, etu nimite banabole. Next video te banai na dikhabo moi. Bishi interesting hobole ase. Rukhi thakibi de. To next video te log kuribo, aji to imane kuribo. Bye.